kore makkada, "Assalamualaikum ya Baba Rahman." Ape bali ko nabotting makkunrai laleng kamara ji makkada, "Waalaikumsalam ya Sayyidil Amin." Jawab dengan penuh kelembutan dan kasih sayang. Kalingaro botting burane masarro. Aji, aja lalo mupattajengi lakkemu engka iya kajajiang aji. Tette duani wenniewe dewi gaga benena muppa. Tette dua mani lewa nappa engka muppa benena. Cau lakkena mattaja laleng kamara. Engkana muppa benena ko babanna kamarae. Makkadana lako lakke laleng kamara. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mette i benena makkada, "Ya sayang, botting baruki, niga mate sayang?" Mette lakkena laleng kamara makkada, "Terlambat ko tama, mate wi Alex." Jamaah yang dirahmati dimuliakan Allah. Itu kayak asal Alex gue. Itu kayak asal Alex. Pura ka maccarama kayak ronrong. Makkeda pangantarana bottingnge, masolang Ustaz, tena ni maja ko Alex asenna ambo'na bottingnge. Makkeda kajana muaja ka ulele carita ko. Jamaah yang dirahmati dimuliakan oleh Allah. Nah, kalingaro botting burane, botting makkunrai ji, aja lalo mamate Alex. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Yang kedua ji, makkedai Nabitta, "Alla tajjar birausahu." Aja lalo musale kamara'na lakkaimu, tongka mobi matinro ko lebo'na kasoro'e. Oh, ibu-ibu. Ibu. Oh, ibu. Aja musale kamara'na lakkaimu, tongka mobi matinro ko lebo'na kasoro'e. Ibu di, ko makkeda matengngai moto, taroni malupu. Yang ketiga, aji, makkeda Nabitta, "Wa antuti amrahu." Pake pakeang aga kaminang napoji lakkaimu. Oh, idi makkunraiya gaya-gaya ko untu lakkaimu. Accantik-cantik ko untu lakkaimu. Aji, accantik-cantik ko dia. Mega motu di nasar. Mega motu di, yari di makkunraiye kalingai. Agaya ko paparentana metto Nabitta untu lakkaitta. Engka to tu makkunrai, rupanna bawa galowi, cekkonna mabolong, kaci-kacinna makamummu. Mancajini Aji Siti bellang-bellang. Ini asengnge. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Aji, akaya kejina. Tapi isa to sarwang, sarwang, sarwanga, de tu na nulle magae makkunrai to tangeji mongkosokiwi. Sarwang, aja mupasilellengengi na benemu siba makkunrai laingnge. Aja mubanding-bandingkangi benemu siba makkunrai laingnge, sarwang. Aja makkeda, "Eh, iye mana benena yanu cantikna, mana cantikna." Eh, iyaro idi buranewe. Iyaro idi buranewe. Kalau ko cantik benemu, ongkosokiwi. Betul? Makkeda, "Iye mana wajunna yanu siselle-selle." Kalau toko cantik wajunna benemu, ellingengngi. Betul? Iye mana benena yanu monyi gangka sikku, ellingeng toi. Cello togiha, asli togiha. Urusanna. Matanra mato tu ko cello. Asal engka monyi gangka sikku. Ajampukami najama cuma bisa wenne cello ya tu. Metoi lollo. Biasa kan aku mi Amerika. Ebo. Walorami melli ulaweng supaya tahan-tahangi huliatta. Terakhir, botting buranewe na aja laleng mutappe lima benemu. Ko manennai benemu na, apa ko messa tu makkunraie, apa wita senna benemu na e, Hajja Jasmine Widya Astuti. Iba cappurenna asenna. Makkeda memeng sanre gurutta, asal engka makkunrai, i paccappurenna asenna, 1000 persen manenna namacapila iyatu. Iwati, Isiti, Imini, Irosi, Irani, Idali, manenna mana iyatu. Kayak si Rosi. Tapi asal engka makkunrai manenna ciri-ciri makkunrai mabessa na malabo. Alhamdulillah. Berarti mabessa watuna. Iyatu bawang temmanenna, iyatu makkunrai ko de mebburengngi masalah. Tongeng. Oh, mutanrang le, mukuti monri mega masalahmu. Weh, weh, jamaah yang rahmati dan Ibu. Oh, Ibu. Iyatu makkunrai, iya ko macai nasarwa, lo miti malece. Ko tappa majjalo itu makkunrai to dimacai, tappa tangabanni matana, dua matana, nappa mupada makkeda, "Sayang, kenapa ki je selalu marah?" Weh, weh, tappa mette toni tu matu itu makkunrai ku madangi makkoro makkeda, "Kenapa ki je sayang selalu marah?" Pasti mette toni tu makkunrai makkeda, "Kakak je." Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah. Kemudian na botting buranewe ngerang lalu na. Botting makkunraie, sijinna na lakkemu sijimmu tona tu, sijinna benemu na sijimmu tona tu. Ko loko na mabela boleh ke masalah engkalinga botting burane. Ko pada pura ko mabbene, pada pura ko mallakkai, aja lalo mutuli losi bora-borai babu sibawa matuammu. Tuli masasa ko maggangkang. Memang, Pak. Jadi sadakana, makkeda magai to berjeng ada. Anatta matu yang paru misalna tersinggungki makalalang itu, tapi aku nak ko mana mau mana sewa-sewa bola muna. Tapi ko makkeda matu amuna misalna, onro na boleh, Pak. Ni kalau kesina meo kasih bawa siraga-raga. Onro na. Ko makkeda, paccecere je matuakku, ko paccecere ni matuatta, aja musalai bola, tega ki bale jokka, jokka ko male KTP-na. Paressa taung kelahiranna. Oh, taung siaga na jaji matuakku. Oh, rekenni umuruna. Oh, 73 taung umuruna. Ah, paling lama 3 taung mani toli macai. Jama, napi makkedaki, ya ridi, mappaling ramah, he. Napi tu ya ridi matoe, aja naliwa segakmu, aja naliwa pedaramu. Niga lo malumpa ko tana menettumbo. Betul? Berarti mega ladde tu menerima patong. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, matuammu nak magallo. Pamagi bagi cowok itu, matanra tu, matu ko macecer, ko majjama ruku. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah, magallona sempajang lima wettu muna, insya Allah iyanatu kunci segala kebahagiaan. Sebelum saya akhiri, tadi kita, nah, bapakna botting, si bapakna botting, sakit kurang. Ada itu flash diskku, ada. Yang kedua, udah ki, udah ki, Pak, udah ki. Ya, baca istighfar dalam hati. Tangan di, coba kita baca istighfar dalam hati. Baca istighfar dalam hati. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Astagfirullah, astagfirullah. Botting buranewe, ya, engngerang maneng na matuammu lebih cinta. Engngerang maneng. Aja gaga tengngerang maneng, engngerang maneng cinta, cinta, lebih cinta matuatta, matuatta, anrasa-rasanna, perjuanganna, engngerang maneng, engngerang maneng, kamu kurang patah sekatinna, engngerang maneng, engngerang maneng, engngerang maneng, ya, bagaimana? Di belakang, siap? Siap? Ya. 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 Yang kasih ngelek, mesti ngumpul-ngumpul. Ya. Ya, tampil di mana Bapak Tan? Tampil di mana Bapak Tan? Lalu, ya, engngerangi nak, mappamula cinta bicuna, botting makkunrai ya, adiana ya, leta na. Amma betul itu na, kalinga nak botting burane. Bapak Haji, iccu-iccuku tapiara, Bapak Haji. Tasappa laung, tasappa kadale halalakku baraji. Temmakkeda tangasso, temmakkeda bosi-bosi, temmakkeda ele-ele, temmakkeda tengnga benni bapaji. Namoni malasaki bapaji, de nengka tadareke, de nengka tabitanna sussata bapaji. Bapaji, de gaga ulle palekaki bapaji, sangadinna paddoangeng. Puang Allah Ta'ala palaki deceng de gaga paggangkanna bapaji. Cucukku tapiara bapaji, tajampangi, tasappareng dalle halalakku, tapassikolaka bapaji, nagangkangi, sarjanaka bapaji, tapabbenesika bapaji, tapasiruntukekka makkunrai tasengnge madeceng ri seseta bapaji. Terima kasih banyak Bapak Haji, Puang Allah Ta'ala pagakki deceng de gaga paggangkanna. Kadona Bapak. Berarti makkunrai nak kalau bawa nak ya. Terima kasih ko nak bapakmu nak, elo gampang ko nak bapakmu. Itu nak tanganna suruga nak ya. Itu nak tanganna suruga nak, Pak kuncina tanganna suruga nak, sepanjang waktu tanganna suruga nak itu Bapak Haji tanah. Aja mulai ni baru nak, tanah tu warang-parang nak tajeng nak, pajampata nak. Ya nak, Bapak Haji, tenaga anakta Bapak Haji, madeceng aja dengan perut dia, ya nak. Ya, sudah nak. Sisami kita, sisami kita, sisami kita. Asi mampeni maneng makan. Maji, terima kasih Maji. Roja siwanita Maji de ulle pale Maji. Maji, namo urengeki maccemme mattawapa ko kabae Maji. Deto ulle pale sininna pappedecetta. De ulle pale mita Maji. Ri wettu eloku messu mita taja ri linoe Maji. Maji. Kammana Maji, uru patassekka atitta, uru patari-tari marenni atitta Maji. Kammana puraki mugara-gara Maji, taddampengi nak maraja Maji. Maji, roja siwanita Maji, de ulle pale Maji. Allah Ta'ala palaki deceng de gaga paggangkanna Maji. Ri lino lebbi-lebbi pada sempurna Allah Ta'ala. Maji, taddampengi maraja iyewe wijatta e Sarwa. Kadoni nak mamuna, kado mamaku nak. Iyanatu nak, paggoncinna tanganna suruga sempajang lima wettena, tanganna suruga nak engka ke bapakta. Bisa. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina ajmain, amma ba'd. Wa ya ibadallah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, Bapak malebbiku, teman-teman malebbiku, silessureng malebbiku yang saya hormati. Ripatarakkai tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajana Puang Allah Ta'ala, nato pada engka tarakka mabbakkasa. Pole ri bola tudangenna botting buranewe, tuttu salompe udani mattengka ri sebe-sebe minasa. Mola alete paddennuang makkatenni ri welareng teppettu. Madampe massengeng lettu ri tana salamakenna botting makkunraie. Siddi akkatta pasiruntu tongkona bunga rosi tebuta pakkae. Nancaji keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Tennabodoi sininna anak dara nalaloi alena botting buranewe narenreng manenni kasi parakusenna. Nataddenna to kasi manu-manu parakusenna sininna kalloloewe. Aja natoli monimi okko lebona bukalukewe narekko mulawenniwi. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dan dialupai masalah ini mappassalama ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang mancaji akkacoereng di matu pada salama ri lino, matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, yang namanya cinta, yang namanya jodoh, meskipun lautan yang sungguh luar biasa nan jauh perjalanannya, sampai ke tanah Seka yang mendapatkan jodohnya, Masya Allah. Seorang polisi yang alhamdulillah memiliki dua pistol. Begitupun juga seorang perempuan yang alhamdulillah di anggota di kantor DPR bertugas, jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Masya Allah. Mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Maka dari itu, pengantin laki-laki, ingat pengantin laki-laki, meskipun Anda polisi, karena ada tiga. Apa itu? Melayani, melindungi, dan mengayomi. Mulai hari ini pengantin laki-laki, jangan sembarangan melayani, melindungi, dan mengayomi. Karena sudah ada istrimu yang harus kau ayomi. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira, jamaah yang dirahmati Allah, ada informasi saya dapat bahwa, oh, ternyata Kabupaten Wajo nomor urut 3 tingkat perceraiannya seprovinsi Sulawesi Selatan, jamaah rahmati Allah. Masya Allah, astagfirullah. Kira-kira, mega janda, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira apa penyebabnya sehingga terjadi seperti itu? Oh, ternyata salah seddi faktorna, salah seddi passabarenna, iyanaritu matoa pangimpuruang, matoa mappasilellengeng, matoa peddi ati, matoa maure, matoa makeddi, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, tapi insya Allah, matoatta botting buranewe magala, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magala tu dena mabedara, sabbara, apalagi ko matinro memanni. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Jadi hari ini matoanna bottingnge, kita posisikan diri kita sebagai orang tua. Ipangajari ni, iparengngerangi ero manetue. Ipattujuangi jama-jamang manetue, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakia kongka pulianna, palang-palaki di lahu matua, palang-palaki di lahu paese, jamaah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tosi mulo campuruki pulianna manettu miarega anakmu, jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya tosi pada nabuccaku, ada tosi tu madoraka. Jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, yaitu idi botting buranewe tabahangi. Niga yapallawang, makkunraimi yapallawang. De'na weddikki mauddung idi lakkai, jamaah yang rahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampe Nabitta makkeda, nigi-nigi lakkai, pario parennui. Nataro mario marennu iyaro bainena, jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinrupa-rupa tau mangolo ko Puang Allah Ta'ala, taliwa-liwa tauna ko Puang Allah Ta'ala. Na iya tau taliwa-liwa tauna ko Puang Allah Ta'ala, iharangi watakkalena tama ri lalenna api naraka, jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda to Nabitta, tengkalingi di botting burane. Makkeda to Nabitta, nigi-nigi lakkai, ele-kele mopi nalo mappallaung, turung pali busanna, turung pali busanna, sapparengngi dalle halala bainena, jamaah yang rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalisu matakko iyatu labo lakkai, iyatu takko labo lakkai, mancaji appalangenna, mancaji pappalolo dosa, jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi nigi-nigi lakkai, ele-kele mopi nalo mappallaung, nalesu pole mappallaung, nataliwa takkona, natama makkaraoke mala ladies, ladies and gentlemen. Lakkai bangsana na iya pura dena nita pada mpajang. Pamane, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, na iya burane pamimpin ino ri makkunrai. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga diri dan keluarga dari siksaan api neraka, jamaah rahmati Allah. Engkalinga ro botting burane, apalagi di polisi ki. Sakarupai tilang. Tamakkada makkunrai, tamakkada burane, itilang maneng, tamakkada janda, tamakkada anak dara, tamakkada tomatoa, itilang maneng ko melanggar. Makanya jaga diri, jamaah rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, ya jadi lakkai de wedding ki makkunrai. De wedding badiri makkunrai. Yupu pandang kala. Lalu kalian hubungkan dan merasa itu relevan dengan kondisi kalian. Contohnya zodiak. Pas kamu merasa isinya relevan, kamu jadi percaya, padahal belum tentu benar. Bisa jadi ramalan zodiak itu hanya karangan dari penulisnya aja loh. Jadi otak kita itu tuh punya kemampuan untuk mengambil